Belai kheno kutung kothoma kaisa phaikha, rwngnogo thangmani jorao phan khe khogwi tangjakha khoroksa remcharo pori tongnai Tiprajwk. Obotwi haino patimung patikha Bisramganj amchaio. Patimung rwgwi saimankha 20 August salmario rwngnogo thangmani jorao phan khe khogwi tangjakha o remcharo pori tongnai umor soksukya Tiprajwk. Tai bono khogwi tlangwi hui tonjakha. Patimung rwgwi teibo saimankha o khogwi tlangjaknai rwng swrwngnaijwk Bisramganj PS bai khopjak Sutarmura Rangapania SB rwngnogo remcharo pori tongo. Bo lai thangnai 20 August ni, 28 August ni salmario rwngnogo thangna hwnwi thangmani, phiyaba salnwi rwgwi nogo sokphailiya. Abono twi buma buphasong belai kheno uanajakma bai bwsajwkno rwtuk laimani. Phiyaba pha salni phungo koktwma mankha bwsajwkno phan khe khogwi tlangwi nai Sunamura PS bai khopjak Kamalnagar Kalabari amchaio tonwi tonijakha. Patimung rwgwi phung achiri chirino pha salo buma bupha tai borokni nukhungni bororok Bisramganj PS o thangwi patimungno srai srai khe saikhe borokno Sunamura PS ni OC bai kok sawi Sunamura o rwi rohorjakmani. Patimung rwgwi Sutarmura village Gogon Sodar para amchaio belai kheno tungphlamung bo nukjakmani kisa. Phiyaba tabuksak jora twi phano bwsajwkno koktwma manmani thai Sunamura Kamalnagar amchaini rwtugwi manyakho. Haini bagwino bwsajwkno dati dati rwtuk manani bagwi naimwthangnani thani chubachu sankha bwsa kwmajak buma bupha. তুমি এটা কোনো পাঠাইবা থানানি? স্কুলে পড়তে গেছি। পরে সময় স্কুল থেকে তো জবরদস্তি করে লইয়া গেছি কমলনগর করলাবাড়ি। এখন খবর পাইছি, আমরা গেছি। আর আমার লগে যাইতে দিই না, কথা কইতেও দিই না, আটকাইয়া রাখছি তারা। আটকে রাখছে। কালকে গেছে? কাল পরশু গেছি। আমরা খবর পাইছি, গেছি, কিন্তু আমরা দেখা করতেও দিই না, কথা কইতেও দিই না, তারা আটকাইয়া রাখছে। মেয়েটার বয়স কত? মায়ের 14 বছর। 14 বছর না? 14 বছর বয়স। কোন ক্লাসে পড়ে? এইটে পড়ে। কোন স্কুলে? রাঙ্গাপানি SB school. Rangapani SB high school. School থেকে জোর করে লইয়া গেছে গা? স্কুল থেকে জোর করে লইয়া গেছে গা। আমার দিদির মাইয়া তো মোবাইলে নাই, তারা জবরদস্তি করে এমনি স্কুল থেকে উঠে লইয়া গেছে। পরে খবর পাওয়ানি আমরা খবর দিছি, খবর পাওয়ানি আমরা গেছি। আর আমরা লগে দেখা করতে দিই না, কথা কইতে দিই না। তারা জবরদস্তি করে। এখন কই আইছেন? ওখানে থানা আছে। ওখানে আমরা থানা আছি, আমার মাইয়ারে আনো লাগে। আমার মাইয়া এখন লেখাপড়া করতেছে, আমরা আনো লাগবো। আমার মাইয়া লাগবো ওখানে। কিতা হইছে আপনার মেয়ের? মেয়ে স্কুলে গেছে পড়াইতে। এই মাইয়াদের কোনো খবর পাইলাম না। তো এই কালকে আগের দিন যে স্কুলে যে গেছে, খবর পাওয়া গেছে না। তো এই কালকে খবর পাইছে, আমরা গেলাম, গিয়ে স্যার দেখা করতে গেলাম। তো মাইয়ার বেড়ে দেখা করতে দেয় না, ওই তারা কথাবার্তা অনেক দেয় না। আমরা এখন বিশ্রামগঞ্জ থানাটা আছে, গেছে কথা কইতে ভালো লাগে। স্কুলে গেছিল, স্কুলে গিয়ে ইয়ে হইছে না? স্কুলে। কোন স্কুল? কোন স্কুল? নিকুল। হ্যাঁ। কোন স্কুল? নাম কিতা? স্কুলটার নাম কিতা? কোন? রাঙ্গাপানিয়া। English medium school. হ্যাঁ, English medium school. আপনার মেয়ের, মানে কোন ক্লাসে পড়ে? ক্লাস 8-এ। তো তারা নিয়ে আটকে রাখছে জোরপূর্বক। কোন জায়গা বাড়ি আপনার? সুতারমুড়া। Belaino koktwma kaham, ADC Dukmali hatio manthogo tabuk malkhung painani se. Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Branch Showroom kwtal phiyogwi rwjakha Dukmali hatio. Oro manthogo Maruti Suzuki company ni malkhungrok. Romdi Alto K10, Espresso, WagonR, Celerio, Swift, Dzire, Brezza, Ertiga, Eeco tei Baleno bai Fronx. Offers eba discount bo tongo zero down payment bai. Tei malkhung kwcham bai exchange khlaiwi rang kisa baino malkhung pai mannani sep bo tongo. 4.99 lakh ni simi 15 lakh rang morokni malkhung manthogo. Minimum 70,000 eba 1 lakh tei zero down payment rwkheno malkhung kwtal pai mannai. Hai khe lerwi ta tongsidi, tabukno kwrwngdi Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors, Khumulwng Branch bai. Nikuma, Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Private Limited, TTAADC, Khumulwng, Dukmali Hati, Yakhilik Academy rwngnok ganao. Kokduk 8132801918 eba khe 6909863532. Welcome to the future of innovation, where minds meet technology and dreams become reality. ICFAI University Tripura, your gateway to a world of endless possibilities. Our state-of-the-art campus is a melting pot of brilliance, a place where creativity and technology converge. From modern lecture halls to advanced laboratories, we provide an environment that fosters intellectual growth and hands-on learning. Our dedicated faculties are experts in their fields, passionate about mentoring the next generation of innovators. From adrenaline-pumping matches to our all-genre of sports, our campus is alive with the spirit of competition. Within the realms of Icaria, emerging as artists whose creations resonate with the heartbeat of artistic expression. Making Icaria the true epicenter of creativity, where innovation meets education. Join us on the journey to redefine what's possible. Your future begins here. ICFAI University Tripura. Dream big. Agartala Dolio soi soi Tiprasa chamung manthokma canteen eba hotel naituk tongo haida ta wanadi. Belai kheno sap sutra khlaiwi songjak Tiprasa chamung kothok manthogo tabuk. Gudok, chakhwi, mosdeng, berma bwtwi, wahan, tohan, amui, dal, labra, joto rang kisa baino kothok Tiprasa mui chawi manai Tiprasa canteen o. Je rok pure veg, risum piyaj chaya, borokni bagwibo tongo niramis mui, fried rice, sahi paneer, potol pusto, kochu sak, misti chutney, kachakolar dalna, dukar dalna, mix veg, alur dim, berma kwrwi gudok, oborok bebakno pure veg KMR Tiffin House o manthogo. Haikhe lerwi ta tongsidi, kwrwngdi phaidi, chamung kothok chaphaidi. Nikuma, Agartala Melar Math, Kumari Modoti Rupasri Tribal Rest House. Kokduk 7994163079. Tei kisa kokduk number 8132828649.